IFM News Regional. Idol Dennis, go ahead. Remote investigation iti CNP seknan pinapasamak nga pamagkong nga nakasusuwatan ti agtawan of 14 years old to 17 years old manipod iti Tuguegarao City, Cagayan. Nunusal iti report manipod ti CNP ti grupo iti biktima nga menor de edad iti nagturong iti kawadalan iti malpas iti sa Remorda at Bandag Merienda iti Masang Food House kasi matindi na sa insuntruan iti grupo iti estudyante nga nag iti pamagkong namuan nga na-recover iti otoridad iti nakel ngayon iti auxilio sa iti suspect kita na-recover bilang kaming iti pulisya. Iti agdama ket adamat sa saad iti biktima kang pasan iti panagitaray da iti hospital. Rumrumar nga iti sa panakinawatan ti dua grupo iti dumardelad iti masyang pagadalan iti Tuguegarao City, Cagayan. Idol Dennis Benicio, Tatak, Paramen.